Bawa i Perancis nyan, sampai uroe nyoe hana ipakèk lé. Sampai trok bak ie Aqua beungèh. Teuma inoe lam jalan lôn kalon hana beungèh lah. Igob trok bak ie Aqua hana ijép lé. Ya, tapi lôn kalon malam nyoe empat mantan ya. Ya kan? Nyan dum beungèh umat Islam. Ternyata uroe nyoe gara-gara jipeuhina Nabi Muhammad, ka hina droe. Di donya jeuet geubalah lé Allah. Ka susah awaknyan nunggu. Ubena produk awaknyan mandum hana ka iboikot. Nanggroe awaknyan ka susah uroe nyoe. Nyang ban neukalon, di donya mantong ka dali ureueng peuhina Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe sangat mulia. Jadi pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, cit deungoe lôn peugah nyoe mantong lôn peugah, bèk taceurita lé keu lahé Nabi ka sering tadeungoe. Rupanya nunggu tapeumulia uroe lahé Nabi karena meusangkot ngon lahé Nabi. Jadi mulia uroe Senin lahé Nabi karena lahé Nabi nunggu. Nak namphon lé teuleubah meunan? Hana, meunoe mantong nak namphon. Meunyoe geutanyoe ka mulia, peue mantong nyang meusangkot bak geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, meunan. Contoh, sidroe ureueng teuka geupeumulia lé Allah, peue mantong nyang meusangkot bak gobnyan geupeumulia. Tupi nyang na bak ulèe geutanyoe. Si contoh tanyoe agam tupi nyang na bak ulèe. Nyan tupi nyang na bak ulèe geutanyoe padum yum? 30 ribèe, 35, atau paleng tira 50 hanjeuet teukeu. 50 ribèe tupi nyang na bak ulèe tanyoe. Nyoe yum lé tupi 50 ribèe nyoe, meunurot ureueng sôk ureueng. Soe tukang sôk? Meusti nyang sôk tupi nyoe Abu, tabloe tupi haji saboh nyang sôk nyan Abu Paya Pasi. Meuhai yum nyan tupi nyan. Nyang sôk Abu Lhok Nibong, meuhai that yum tupi nyan. Meunyoe roh bak ulèe tu di blang-blang deh. Nyan teungoh geuseumeubeuet, geusuet tupi, geupeuduek ikeue, 3 mètè payah tawét ngon tupi nyan. Payah tagisa, han tajeuet lingkeue beurangkaho tupi nyan. Pakon? Nyang sôk mulia, bukon tupi mulia. Karena ureueng sôk mulia meuyum tupi nyan. Beudôh geutanyoe bloe tupi 50 ribèe, teuôn bak ulèe. Karena tanyoe hana mulia, taduek lam keudè. Itamong ngon bak ulèe ikhôb meusigoe ngon tupi. Bak ikhôb bak ulèe itanyong lom, na chip dua neuk. Icok tupi-tupi u luwa ikeuleubang. Nyan, meunyoe meunan teungku karena tanyoe sôk hana mulia. Meunyoe meunan meunyangkot. Lôn tanyong bak droeneuh inoe nyang na di ulèe jalan. Hai nan deungoe lom meuta. Tilok Swallow sagoe nyoe padum yum? Oh, hana trok Swallow. Tilok Swallow 10 ribèe, takheun 12, hanjeuet takheun 12 ribèe yum tilok Swallow na keudè meukat 12. 12 ribèe tilok Swallow, tapi meunyoe nyang sôk nyan tumin blang-blang deh, meuhai yum tilok nyan. Ban geutaundang rumoh geutanyoe geujak sya pluek geulôk rumoh geutanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geutamong gobnyan ka na ureueng tijik silop ilikot. Icok silop-silop lam rumoh ipeutamong geuh. Silop-silop Swallow. Tanyoe silop Mirado tapakè u luwa iciri. Karena nyang pakè mulia, silop-silop mulia. Maka bloe teuk silop Swallow geutanyoe gampông, tajak teuk meuseujid, jak meulasah, hana pré geutanyoe. Siat geutanyoe silop, tajak bak Samadiyah geutanyoe. Malah kadang lheueh tabloe tuléh lom bak silop Swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Nyan, nyan nyang kôt. Pakon tanyoe sôk hana muli. Nyan, rupanya teuh meusangkot bak ureueng mulia, dumpeue mulia. Jadi Nabi Muhammad nyan geupeumulia lé Allah. Uroe lahé Nabi nyan paleng gèt lam donya nyoe. Jadi urutan uroe teungku nyang paleng gèt lam donya nyoe, uroe Senin bak lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Nyan uroe nyang paleng gèt. Geutanyong lé ureueng, ngon Lailatul Qadar soe gèt teungku? Gèt malam lahé Nabi. Seuôt ureueng, Lailatul Qadar kan meunoe kan, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikah." Trôn malaikat malam nyan, malam Lailatul Qadar. Malam lahé Nabi soh langèt trôn malaikat. Soh langèt, ubena malaikat geutrôn u bumoe geujak peumulia Nabi nyan. Maka uroe nyang paleng gèt uroe lahé Nabi. Alheuh nyan nyang keudua, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Nyang keulhèe nisfu Sya'ban. Alheuh nyan barô Asyura 10 Muharram. Alheuh nyan barô diikot malam-malam nyang mulia, teumasok malam-malam Bara'ah, teumasok malam Jumat. Nyang malam Jumat cukôp beutôi. Malam Jumat geuyue bak geutanyoe beule ibadat. Pakon? Setiap malam Jumat geupeugah lam kitab, asoe donya nyoe teungku keucuali manusia. Asoe donya nyoe keuôt. Keuôt asoe donya, laôt-laôt keuôt, gunong-gunong keuôt asai malam Jumat. Pakon keuôt? Karena kiamat donya uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, singoh uroe Hamé, mungkul laju di uroe teuk. Cuman hana geupeugah lam kitab, peue uroe Jumat, peue buleuen peue, peue Jumat singoh, peue Jumat lusa, peue tanggai nyang basa nyan nyang hana peugah. Tapi kiamat uroe Jumat. Maka bak tanyoe geuyue beule ibadat malam Jumat. Geutanyoe asai ka malam Jumat teungku kon nyan ingat laén. Nah, beda lé ureueng peue malam nyoe, Hamé, bulan singoh Jumat. Yes! Nyang model-model meunan teungku nyang meunyoe taplah ulèe, geuh kon utak ai dalam ulèe, kadang sidua kolor. Ka? Keu geutanyoe nyang paleng mulia malam lahé Nabi. Beda na deungoe lah. Nah. Keu Nabi, keu Nabi nyang mulia malam 27 Rajab. Pakon mulia malam 27 Rajab keu Nabi? Seubab Nabi neuteumeung ék u langèt sampoe neu-Isra dan Mi'raj, Nabi meureumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulèe. Nyan keuh maka mulia that nyan, hana lé malam nyang leubeh mulia bak Nabi nyan. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang mulia malam lahé Nabi. Meunyoe meunan geupeumulia lahé Nabi teungku. Ka saboh, pakon mulia? Karena meusangkot ngon Nabi. Jadi Nabi Muhammad nyoe dumpeue mulia. Ie babah Nabi mulia. Ie reuôh Nabi mulia. Meunyoe basa geutanyoe tatamah trok bak iek ngon ék Nabi mulia. Ék teubayang teuh iek ngon ék mulia. Hana teubayang teuh kan, tapi takheun-kheun na. Watèe neukheun lam Yah Talem ka na neukheun, "Geutoh iek ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Geutoh iek ngon ék beuka santan, artinya hana beukas. Bèk salah peugah nyoe ai beuka santan, jeuet santan ko. Geutoh iek ék hana beukas. Pakon hana beukas? Meunoe teungku, meusti geutoh iek Nabi, bram geutoh iek. Iuet lé bumoe teungku. Geutoh ék Nabi meunan meulikot, glung ijok ai talom lé bumoe. Asai geutoh ék talom. Rupanya meureupah-reupah bumoe trok bak iek ngon ék Nabi. Nyan bèk jeuet keuhina Nabi na. Bèk sampai lé geutoh ék na, lé jak ureueng meuteupok ék na, ék Nabi na. Ha. Rupanya ipeumulia Nabi sampai iek ngon ék iuet lé bumoe, nyan dup mulia. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Beukam. Keunan beukam peuteubiet darah. Nyan, lé Nabi neubeukam. Jadi na bak ureueng Aceh jameun beukam. Jadi ureueng tanyoe ka darah-darah tinggi beukam jih. Beukam, nyan ureueng nyang carông beukam, niyue beukam. Beukam bak ulèe, beukam. Teuma jameun di ulèe jalan, Bu, hana ureueng keunong darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi, jameun tajak u blang. Uroe nyoe ka kajadian tajak u blang, gadoh lam sawét keunoe. Jameun tajak u blang, watèe tajak u blang, teungku ikab lé pacat. Mati ti uroe lam blang ikab lé pacat, pacat teungku ikab tanyoe nyan, maka ikab lé pacat keu gata nyoe. Nyan ipiep darah utoe lé pacat. Ban tajak u blang meupaya bacut ikab lé lintah. Pakai tanyoe uroe jih habéh teungku ipiep darah lé lintah, ipiep darah lé pacat, tawoe u rumoh jihambo lé jamok. Talop lam keuleumbu, itakat lé pijét bak asoe. Rupanya nyan keuh mandum ipiep darah utoe. Maka uroe nyoe ureueng-ureueng nyang keunong darah tinggi, geubeudôh geujak u Medan. Watèe trok u Medan, teungku na terapi lintah. Na di Medan pun terapi lintah, ureueng raya tuléh pamflet terapi lintah. Kiban sapi lintah, rupanya meusti sakét lam ulée, icok mata krok basa droe ikréh bak ôk bak ulée, bak ikréh ôk, icok isi bak ôk cret, isi bak ôk sagai, sagai jibit darah bak ôk ka jeuet, icok lintah ibuka. Pageue troe lintah rhot keudroe. Nyan sapi lintah. Bak rueng neubui cret, icureh bak ôk sagai jibit darah ibuka baju lintah, jipiep lé lintah, ijo lintah, buh rhot lintah. Nyan bayeue Teungku, padum bayeue, 300.000 bayeue, ya meunan sapi lintah. Mai tanyoe di ulée jalan nyan, meun kah na payah bayeue, tajak lam paya, likak lintah, buh rhot tadong lintah, padum bayeue. Dong lintah gratis bang, singoh gita lom. Nyan neupeugah lé Allah, jameun hana keunong, ya, uroe nyoe hana lé tajak lam paya. Hana lé ikab lé lintah. Taracon nyoe, taracon jéh, ka maté lintah, lintah hana tateumeung lé. Payah that mita lintah. U daerah lôn nyan peue susah mita lintah, keucuali lintah darat. Awak ba péng lam gampông péng riba nyan ramé. Nyan meunan. Rupanya hikmah. Neupeugah lé Allah, hai. Ureueng agam ngon ureueng inong soe le peunyakét. Hana payah, jangan payah deh. Jangan. Ada dengar, ya? Ureueng agam ngon ureueng inong soe le peunyakét, hana di lôn peunan sang, ya. Dia dah pernah apa ni? Dia dah. Dah pernah dia. Dah pernah dia, dah pernah dia, dah pernah dia, Jun. Dia kata. Tun, dah, Tun. Cidam bukan dia. Oh, yang po-po. Kan? Soe le peunyakét bak ureueng agam ngon ureueng inong? Le ureueng inong. Maka Allah Taala geupeugah bak ureueng inong nyoe na haid. Peue haid? Darah peunyakét. Maka geuatô lé Allah Taala darah peunyakét. Na nyang iteubiet darah nyan siuroe simalam. Na nyang model lhèe uroe lhèe malam. Na nyang iteubiet tujoh uroe tujoh malam. Na nyang sampai 15 uroe iteubiet darah peunyakét. Ci neubayang teuk darah haid, hai mi, nyoe neupeugah bak droeneuh. Hana deungoe lé ureueng agam, lakoe neupeue meusalah. Teubiet darah haid, ci neucok darah haid, neukeubah darah haid nyan. Neukeubah meunyoe lôn droeneuh 15 uroe, aci neucok 15 uroe neukeubah dub na jai darah haid. Darah haid darah peunyakét. Lam kitab geupeugah, warnanya hitam kemerah-merahan, bersangatan hitam, iteubiet darah peunyakét. Ci takeubah darah peunyakét nyan dub na jai. Ci neubayang teuk, nyan, meunyoe roh darah nyan tinggai lam tuboh geutanyoe. Itanyoe uroe nyoe teungku tabeudah kaya muet pil KB. Hana iteubiet lé darah nyan, meutumpok di darah nyan lam tuboh. Tumpok, tumpok. Maka ureueng muet pil KB hana iteubiet lé darah nyan, dia dudoe ka tumbon. Hana iteubiet lé darah, ka tumbon, ka tumbon, muka ureueng putéh, muka ka itam. Ka tudong muka. Gara-gara geu'ot pil KB. Nyan, watèe dudoe watèe ka tumbon, meususah teuh peupijuet droe. Ka keuh beudôh keuh ata bak HP nyan, watèe jogét-jogét. Ka keuh jogét nyan, nyan malam buet-buet meunan, peureulèe beupijuet. Allah ka lheueh geuatô. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ka, sineuk darah Nabi, Teungku, Nabi bak saboh watèe geubeukam. Óh watèe lheueh neubeukam lé Nabi, neucok darah nyan, neupasoe lam plôk basa nyan. Neupasoe lam plôk. Watèe neupasoe lam plôk, neuhôi sahabat, "Hai, keunoe kajak." "Watèe ya Rasulullah, nyoe pat darah nyoe kan kacok kasom siat bèk na ureueng kalon." Geuyue som lé Nabi. "Gèt ya Rasulullah." Geucok darah nyan lé ureueng nyan meugeuba teuk. Geuba geujak som-som, ingat meunyoe kusom inoe na ureueng kalon, pat kusom. Teungoh geuba ba keudeh keunoe, keudeh keunoe darah nyan, ingat geuh lé ureueng ba nyan. Nabi peureunah neupeugah, "Soe mantong darah lôn meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem nuraka." Ban tinggai jih lagèe nyan geucok darah Nabi nyan, Teungku, meugeujép teuk. Gluk, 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 geujieb, laju mabeh, boh, gluk, gluk. Dudoe geugisa lom bak Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom darah nyan?" "Ka beureh, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Pat neusom?" "Bak teumpat aman that, ya Rasulullah." Hana ureueng kalon, hana ya Rasulullah. Pat ilôn soe, hai lam pruet lôn. Peujeuet lam pruet, ka lôn jieb darah droeneuh ya Rasulullah. Geutanyong lé Nabi keupeue neujieb, geujaweueb lé ureueng nyan, "Na teuingat lôn droeneuh peugah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah ureueng nyan, ngon sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem nuraka." Kana ya Rasulullah, na, na keu lôn jieb laju deh. Alah ka tajieb nyoe, geukheun lé Nabi, meunyoe meunan, mulai detik nyoe, mulai saat nyoe, Allah geupeuhareuem tuboh gata daripada apui nuraka. Nah, jadi darah Nabi mulia. Tapi bèk na reuncana woe dijak jieb darah nyoe. Nanti watèe ka teuji, ka piep-piep darah. Kon darah Nabi nyoe. Nyoe darah PKI dah. Ka, meunyoe meunan darah Nabi geupeumulia, suruban Nabi mulia. Bunoe keunan lôn meuceukat keu silap, oh, nyoe meuceukat keu silap Nabi lom. Silap-silap mulia. Bak saboh watèe, Nabi Musa jikheun neutamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na deungö? Na deungö, kan? Nah. Beuyakin bacut deungö malam nyoe, tamong TV nyoe awak kamera nyoe. Nanti ngoh saya buka TV, ka meucunggok droe ni dalam. Ka? Rupanya hai mi meutuah, bak saboh watèe Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis. Watèe neubeuet gaki Nabi Musa, na silop bak gaki Nabi Musa. Watèe geuneuk beuet gaki geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah Taala, "Musa, na lôn ya Allah, suet silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Suet silop." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Ya, Nabi Musa geutham lé Allah Taala, han geubri peutamong silop lam meuseujid. Di Nabi Muhammad, watèe Isra dan Mi'raj, Nabi neuék u langèt. Seubeunarnya langèt ngon bumoe, ha, meusti lôn tanyong bak droeneuh, langèt ngon bumoe soe mulia? Mulia langèt. Pakon mulia langèt? Karena di langèt hana maksiet, hana ureueng peubuet maksiet di langèt. Di bumoe nyoe leungkap barang. Ureueng ceumeucue na i bumoe. Awak cu sawét, dum. Awak cu honda, awak cu silop, nyang meuzina hinoe i bumoe, nyang meucewek i bumoe, awak piep sabu-sabu i bumoe, awak piep ganja i bumoe, awak meu'en chip nyan, bloe chip hinoe i bumoe. Dum peue leungkap, i langèt hana, hana. Maka maksiet ka i bumoe. Na tom akan sabu-sabu i langèt. Hana. Sangkira jeuet u langèt akan sabu-sabu, dah hèk peulisi. Jilét di peulisi keunoe, jilét dudoe ka hana lé. Jangan di peulisi bangun, ke mana dia? Itu peulisi terus, dah naik ke langit. Ah, aduh. Ham teumong lé. Maka di langèt nyan nyang na cit malaikat dan nabi-nabi nyang na di langèt. Maka Nabi Muhammad geuék u langèt, padahai kan bak teumpat mulia. Geuék Nabi u langèt ngon silop, ngon silop ék u langèt. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, langèt keupeuet, langèt keulimong, langèt keunam, langèt keutujôh. Watèe trôk bak langèt keutujôh na aras. Aras nyan saboh teumpat nyang mulia di langèt. Hinan na Masjid Baitul Ma'mur. Bak langèt keutujôh nyan na kursi. Bak langèt keutujôh nyan na lauh, na kalam. Hinan meusapat malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Watèe trôk Nabi geutanyoe bak aras teungku, muphom that Nabi tanyoe. Ban geukalon lé Nabi nyoe aras teumpat mulia, Nabi geusut silop. Teungoh Nabi neusut silop, neukheun lé Allah bak Nabi tanyoe, "Muhammad, bèk sut silop. Sôk silop. Gilho aras nyan ngon silop gata. Bloh aras nyan ngon silop gata. Karena leubeh mulia tapak gaki gata dan yub tapak gaki gata leubeh mulia daripada aras. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue han lôn peugöt. Sôk baju silop. Aku ngon silop Nabi ateueh arasy. Nyan duek mulia silop Nabi. Pakon mulia silop nyan? Nyang sôk Nabi. Na tom neueu ilée silop Nabi? Hana. Bak tupi ureueng agam keunan. Bak tupi ureueng agam nyang model tupi-tupi putéh lagée tupi haji nyan keunan. Ci teukalon na gamba meunoe siap meugamba lagée tapeudong, ci tacok tupi nyan tapeudong meunoe, hi lagée pintoe geureubang meuseujid keunan. Nyan gamba silop Nabi tu. Man pakon peuduek bak ulée, karena ulée nyoe arasy, ra'sun kepala, bahasa Arab kan. Arasy artinya tempat yang tinggi. Bak manusia meunyoe langét nyang tinggi bak langét keutujoh. Bak manusia nyang paleng tinggi kan ulée teungku kan. Ulée paleng manyang. Walaupun dia na ulée laén di miyueb. Hai tulok ulée tu, oh, ulée ho laén tu lagi. Tapi ulée nyang manyang nyoe ulée nyoe, maka geupeuduek tu bak tupi. Nyan, peuduek bak tupi gamba silop Nabi. Nyan, neukalon, meunyoe meunan trok bak silop muli. Hana deungoe, ya? Darah Nabi mulia, silop Nabi mulia, uroe lahé Nabi mulia, meunyoe meunan mulia that Nabi Muhammad. Nan, nyan, trok bak nan lom. Trok bak nan mulia, geutanyoe kadang mulia ureueng hana paih nan. Trok bak nan jih-jih di lego. Nyan kan? Nyan, ka mulia ureueng tapi nan hana meu'oh taho. Hana meu'oh taho. Meusti tanyoe kan meunoe contoh nyoe peugah. Lagée nan presiden tanyoe, ka mulia ka jeuet presiden, tapi watée nan Jokowi. Disambong lé ureueng lawan Jokowi that. Ha kan? Bak nan hana mulia kadang. Kadang na nyang mulia, na hana mulia ureueng. Nabi Muhammad ngon nan mulia. Dubna mulia nan Nabi Muhammad. Ha. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neumeusumpah. Na ureueng beuet lam kawan. Woe sikalon kitab Sawaqib Durriyah, mata imah. Soal ureueng nyoe ka keuneuk peungeut kamoe ka keuneuk, masa lam mata imah yue kalon. Lam mata imah nahu gaya. Ha, bèk kalon di sampéng, kalon di dalam, di dalam. Siwoe teuk kalon bak wassalatu, bak phon that kitab nyan. Wassalatu wassalamu, nyan bak meuceukat keu ala Muhammad, inan na hadis kudusi. Allah neumeusumpah, peue neukheun lé Allah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah. Wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureueng nyang iboh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureueng nyang saban nan ngon nan Nabi Muhammad han geuazeueb lam nuraka. Hana deungoe? Ha. Meunyoe meunan diyue boh nan meusaban lagèe nan Nabi Muhammad. Maka taboh nan Muhammad mandum teungku. Ya, kan? Pike lé ureueng pun taboh nan Muhammad mandum, ka awak ka Muhammad, Muhammad, na ureueng inong. Taboh nan Muhammad cit. Dan meureumpok gura geutanyoe lé ureueng inong, "Ho neujak Abang Ahmad?" Geusuon lé Bang Ahmad, "Lôn jak keunan Kak Ahmad." Nan Nabi le. Nan Nabi le, paha Nabi. Maka watèe baca seulaweuet, "Salatullah, salamullah, ala Taha." Soe Taha nyan? Nabi. "Ala Yasin Habibillah." Yasin nan Nabi Muhammad. Soe lom nan Nabi Muhammad? Miftahul Jannah nan Nabi. Rasulillah nan Nabi. Peue that jai nan Nabi. Ha, termasuk di antaranya lupa nan nyan. Wahid nan Nabi rupanya. Han pakai silop dalai. Wahidun sallallahu alaihi wasallam. Ya, kucingnya belum. Ka. Meunyoe meunan teungku, nyan, meusi kan na khanduri rumoh. Beurangkapeue khauri. Neupeukawen aneuk, neukhauri nujoh, neukhauri-khauri arwah di rumoh. Neuundang ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri. Nyang nan Muhammad neuundang untuk pajoh khauri. Keupeue? Nak beureukat. Meusti neuduek-duek rapat, teungku na rapat di meulasah, neu-eu nyang nan Muhammad sidroe beuna lam kawan nyan. Keupeue? Nak na beureukat nyang sapat geuh. Tapi beu Muhammad tok. Nan deungoe? Beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bèk Muhammad Yunus. Muhammad Junani. Bèk enteuk watèe lôn peugah Muhammad tok, ni ata nyang soe na. Muhammad, na pakèk tok. Meunyoe meunan undang. Bak khanduri rumoh undang nan Muhammad sidroe, ngat beureukat khauri. Ada aneuk miet pih jeuet, aneuk miet nyang nan Muhammad, neuundang sidroe pajoh khauri, ngat beureukat khauri. Maka nyang boh nan Muhammad, han jeuet ejek-ejek. Bèk ejek nan nyang nan Muhammad. Itanyoe teupeu aneuk tanyoe le diejek. Dan tanyoe pih takhém hana tapeureumeun nyan. Watèe diejek nan Nabi, ci neukalon uroe nyoe, i Perancis jiejek Nabi Muhammad, donya beungèh. Itanyoe i Aceh diejek nan Nabi Muhammad, meubeungèh teuta. Ban taboh nan Muhammad, itu ôn Nabi laén Muhammad, bèk untuk buntut teukeujot kamé. Han jeuet nyan, desya. Pakon geuboh nan Muhammad, geuitibak keupada Nabi. Geuikot nan Nabi nyang keujeuet bèk ejek-ejek. Ha, nyan peurunoe bak aneuk miet, tham aneuk miet. Meusti na aneuk miet ejek Muhammad bèk untuk buntut teukeujot kamé. Peugah bak aneuk bila peureulèe cukiet bak abah. Bèk sampai ejek-ejek nan Nabi. Mulia that nan Nabi deh. Nyan, keuneuk lôn peugah lom beuh mulia nan Nabi. Tentang dia nan deungoe karu that. Bèk karu. Aneuk miet sana. Hanya bèk karu ya, peurunoe-peurunoe ma kerja. Ka Nabi nyang keuphon, sineuk beuh keumuliaan Nabi Muhammad. Nabi nyang phon-phon that geupeugah lé Allah. Peue Nabi? Nabi Adam. Jadi Nabi Adam nyoe bahasa awak Belanda deh number one. Nomor sa. Meunyoe kamoe Arab, nomor wahid. Hai wahid kalau bisa. Nabi Adam manusia pertama geupeugah lé Allah. Oh, lheueh neupeugah Nabi Adam, neupeugah Siti Hawa, neupeugah syeuruga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam dua lam syeuruga na. Dua geucok lam syeuruga, tapi hantom iteubiet su Nabi Adam keu Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua," atau beul. Padahai dua geucok, ya, teugeukheun that wajar, cocok, syurga milik kita berdua, si dua. Tapi na aneuk muda jumlah jalan, jikheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Nah, dia pergi. Bak jipeugah dunia milik kita berdua, teungoh jipeugah haba ka trok ngon hai. HP lôn keunoe ka bah, ka icok HP pula. Dudoe keu lé abang, Honda kèe ho bang keunoe, cok keunoe kunci, ka icok Honda. Ikheun lé adék, itilap lom ka bri keunoe, rupanya sapeue atas. Tanyong lé tinong, nyang rata droeneuh cok abang trok jibri ngeudot nyan, nyan. Bak peugah dunia milik kita berdua, nyang na sigeunteuk. Nabi Allah Adam tinggai lam syeuruga dua ngon Siti Hawa. Na bak kayèe sibak, imuboh han geubi pajoh lé Allah Taala. Han geubi pajoh. Adam peugah bak bak peurumoh bèk pajoh. Gèt, ya Allah. Watèe nyan Iblih jiteubiet-teubiet tamong lam syeuruga. Tamong di Iblih bu meujak rayu di Nabi Adam. Adam, pajoh keudéh boh kayèe nyan. Nabi Adam meuseubut, han. Rupanya irayu lé yue pajoh, yue pajoh sabé-sabé, han trép bak trép, irayu sabé-sabé lé Iblih. Rupanya Iblih hana hék-hék jirayu nyoe. Oh, akhé, roh neupajoh lé Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watèe pajoh, óh lheueh neupajoh meuteusut pakaian syeuruga. Teusuet pakaian teulhon Nabi Adam. Rhot kulah kama bak ulèe, rhot nyan mahkota bak ulèe. Seuhingga ka keuteulhon Adam ngon Hawa. Rupanya kon tingkat nyan mantong, Teungku, karena pajoh ata geularang lé Allah. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt Ha? Peue dudoe jih? Deungoe dakwah. Bak undang gob sana geude, lôn keunoe ka hana deungoe. Allah neupeugöt dudoe. Donya. Allah neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun Nabi Adam, Teungku, neupeupisah. Hana sapat ngon peurumoh. Dalam riwayat, Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah, di Arab. Keupeue geuboh nan Jeddah? Bahasa Arab, jiddatun nenek perempuan, jiddun nenek laki-laki, jiddah nenek perempuan. Nyan keuh teumpat nèk nong manusia. Nèk nong manusia. Maka Nabi Adam di India. Watèe ka neupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeutreun Iblih. Iblih nyang rayu Nabi Adam, geupeutreun cit u donya. Di Iblih nyoe. Meunan treun keunoe u donya. Hana geudeungoe rasa ureueng inong, lé-lé ngon balon. Kudeh ju taeu mangat di até. Ka. Watèe neupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih phon that u laôt ijak. Ijak Iblih u laôt. Peue buet Iblih u laôt? Bèk karu that tangoh nyan. Mana cok mik jih guna teuboh. Hanjeuet, hanjeuet, hai. Bak dakwah hanjeuet karu inan likot. Meunyoe karu keudeh ukeue, sebab gadôh konsentrasi ureueng dakwah. Hana peue tu. Kok bongkèe gara-gara kah? Ikat aku Jakarta bak dakwah. Tapi nong lé jalan kok bong. Bukai, tadi nak ngobrol kali, bukai pula. Ka. Rupanya Iblih ban treun u donya ijak u laôt. Jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka geusuet pakaian. Nabi Adam ka pulan, ka pulen, jak peugah lé Iblih bak eungkôt. Ibeudôh eungkôt teungku meurata jak meugah. Jak peugah bak eungkôt nyoe, jak peugah bak eungkôt jih, ipeugah bak eungkôt jih. Watèe ka peugah-peugah bèk panyang that peugah, Allah Taala neucok eungkôt meugeutarek di lidah. Nyang keujeuet binatang nyang hana lidah eungkôt. Ubena makhluk Tuhan nyang hana lidah cok eungkôt. Laén mandum na lidah. Uleue teungku meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Dikeubeuet cit ubé silop Meureudo. Mandum na lidah, nyang hana lidah eungkôt. Meunyoe hana patéh singoh beungoh, ka ipeuék lé mugée, neukheun bak mugée. Oh, na eungkôt saboh nyang na lidah. Dua lagée eungkôt, empat eungkôt, lidah, lidah gée cok. Maka geutarek lidah lé Allah, bék galak that, bék panyang lé peugah-peugah. Nyang keujeuet ureuëng nyang galak peugah keu gob, ureuëng nyang galak mupat keu gob, di akhirat geusuet lidah lé Allah. Nyan. Nyang galak peugah keu gob. Peugah nyan hana musti takheun ngon babah teuh. Hana musti kheun ngon babah. Tuléh ngon jaroe peugah cit nyan. Nyang keujeuet keu salah-salah uroe nyoe ban salah biôh. Ilôn tuan sampoe beungéh lôn, palak lôn han lôn bi kamera-kamera teuh dakwah sampoe jinoe ka beungéh lôn keu ureuëng kamera, sampoe trok ureuëng pasola pré, palak lôn. Pakon? Sabab meunoe, watée lheueh ipeuék, siap ireukam, plah ipeuék bak YouTube. Watée trok bak YouTube, meukomen dilée ka. Watée komen gét, alhamdulillah, seunang até. Watée komen brok, ituléh teungku nyan peulawak, gadoh bukan lucu. Nah, teungku nyan pane na, saya kana péng sijuta, ka jeuet deungon jipike sijuta, ibi beureh leubeh. Iji sampai péng. Teungku nyan péng lam ulée, jih dalam punggong péng. Ha, watée ituléh meunan, tanyoe hana peureumeun, jak watée teungoh hana tabantah, tak meudeh keu ureuëng nyan. Pulan-pulan pat gampông keu ini tu ka meurumpok bèk ka keu nyan hana. Nyan upat cit tu. Upat. Jadi meuupat uroe nyoe leubeh bahaya dari meuupat jameun. Jameun ureuëng inong ulée jalan teukeudi geumeuupat. Dua sagai teungoh mita butèk. Nyak mita butèk. Di ureuëng pun geukheun, ada nyang teungoh geusô, di ureuëng nyang teungoh mita. Inan Pak Geuchik baroe that, nyang keuh ka, kamu dipeue lom. Ha, dua. Uroe nyoe, peuék bak Facebook. Mupat bak Facebook ban saboh nyan. Hinoe di ulèe jalan salah trok bak ulèe titi Banda Aceh dipeue lé ureueng. Abéh trok ulèe ateueh ka tuléh Pak Geuchik. Péng desa ôt, meunyoe ôt tuléh bak Facebook. Bèk meunan, u rumoh Geuchik na beuhe jak. Pak Geuchik, nyoe keuneuk ôt péng desa, ha? Nyan. Peue péng kuot, péng ma kah peue sih? Pajan kuot péng desa? Nyoe pat péng desa, keunoe ka jak nyoe pat kupeuleumah, nyoe ka kupeugah, nyoe pulang, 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 pulang. Nyan, meunan baru datang, nyoe kan tuléh bak Facebook. Bak geujak bak geujak rumoh, plueng, ho langkée jih. Ma. Ka tuléh Teungku Imum pajoh padé jak akhé, padé-padé pajoh kambreuk beugilée. Nyang meunan, nyang meuupat luar biasa, bèk tuléh-tuléh lagèe nyan. Tuléh nyang gèt-gèt. Nyan, muka. Meunyoe meunan, ureueng nyang galak meuupat di akhirat geusuet lidah lé Allah. Di akhirat, di donya, geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe maté. Nyan nyang yo teuh. Tak galak meuupat. Watèe keuneuk maté beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuh, that lidah teubiet su lam babah. Oh. Beutôi lôn muphom, oh, mangko. La ilaha illallah. Oh. Beutôi lôn muphom, oh, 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 kamu no kan. Jadi mesti mah, ikan kerak, oh, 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 oke. Nyang maté ju awak buka pengumuman gata, mana yôh ngak keumukoh nyoe teuh. Rupanya geupeukreueh lidah lé Allah gara-gara galak, na galak beugeusuet lidah, na galak beukreueh lidah, nyan keuh meuupat di nyoe. Maka nyoe keuh contoh. Rupanya Nabi Adam meunan treun u donya klik. Nyan, Nabi Adam klik. Dum na klik Nabi Adam peuet siuroe dua uroe, kon. Siminggu dua minggu, kon. Sibuleuen dua minggu, sibuleuen dua buleuen, kon cit. Dum na klik Nabi Adam, na riwayat rab 300 thon Nabi Adam klik sabe-sabe. Klik sabe. Sabe klik ingat keu desya masalah pajoh boh khuldi, klik sabe Nabi Adam. Rupanya teungku, bak neuklik-klik Nabi Adam, ie mata Nabi Adam nyang jitreun teungku kareuna ka meureutôh-thon, ie mata nyan ka lagèe krueng ka ijak ie, geutacai ka. Nyan duek klik Nabi Adam. Bak ie mata nyan timoh dua macam bak kayèe. Nyang peurtama, bak kayu manis, geupeugah lam kitab, kulét manis. Nyang keudua, bungong lawang. Nyoe keuneuk peue bungong lawang, kan cadiek lam kuah. Oh, nyang keujeuet kan, kulét manéh ngon bungong lawang keu lam ie teuti, hai lam kuah keu lam ie. Seubab jeuet bak ie mata. Bak ie mata Nabi Adam geutanyong lé ureueng, "Mah hana ka iteubiet ie mata?" Teungku ci neutiek meuteuga beuipo kuah lam mata, iteubiet lom ie mata. Rupanya dudoe neupeugah binatang lé Allah. Watèe ka jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe jijieb ie mata Nabi Adam, leumak that ie mata Nabi Adam. Mangat that ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang nyan jipeugah sabe keudroe-droe, "Hai, kok mangat ie nyoe? Kok leumak ie nyoe?" Geudeungoe lé Nabi Adam, Nabi Adam muphom bahasa binatang, cit dalam na ureueng watèe nyan. Ban geudeungoe meunan geulapor bak Allah, "Ya Allah." Geutanyong, "Ya Allah, pakon Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah. Peue ta jép-jép?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that-that, ya Allah." Nabi Adam mangat ipeugah jép-jép, geupike Nabi Adam. Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon jép-jép nyan, beutôi nyang ka jipeugah. Malah leubeh mangat bak lôn, leubeh nikmat di sisi lôn," kheun Allah, "leubeh leuzat bak lôn daripada bak babah binatang nyan." Ie mata nyang rô teuingat keu desya. Rupanya lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng gèt. Lhèe boh ie nyang paleng mulia lam donya. Nyang peurtama, ie nyang paleng mulia, ie nyang jiteubiet bak jaroe Nabi. Watée muprang jameun ureuëng muprang, sahabat-sahabat Nabi muprang ka leumoh ka titiek-tiek lam padang pasir hana ié, karena di Arab payah that na ié. Maka di Arab teungku meuhai minyeuk ngon ié. Nyang meusinyak cok ié nyan arah moto di Arab lagée tanyoe meukanyah idroe. Pakon meuhai yum ié, murah minyeuk di Arab. 2014 lôn tuan jak teungku yum Pertalite, nyang yum Pertamax. Pertamax nyan, meunyoe ngon péng tanyoe nan dudoe 3000 rupiah yum. Yum Pertamax di Arab. 1 rial hareuga nyan. 3000 yum minyeuk Pertamax. Di tanyoe inoe Pertamax paleng meuhai. Jadi di Arab kan daripada tarah ngon ié, gét tarah ngon minyeuk meudoh. Payah, meuseukée that ié. Karena tanoh di Arab nyan teungku, karieng trok u yup. Watée jikoh lé beko ureuëng keu meujukak-jukak beko, gududung, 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 bubuet that beko, tahé beko. Payah. Ya, itu payah meuteumé ié. Maka di Arab nyan, penyulingan air laut. Ié laôt jipeutabeuet teungku. Nyang meusti tamanoe-manoe bak hotel ngon ié laôt jipeutabeuet, nyang bai Arab. Igob ié masen jipeutabeuet, tanyoe di ulée jalan ié kuneng ka lheueh labu putih. Ya, bai tanyoe lom. Tateumé manoe ngon ié kuneng nyan laju. Ha, kan? Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi tanyoe watée ureuëng ka abéh prang, watée neupeugah jaroe, watée neupeugah jaroe.